Bonzour e byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E ozordi, mon ti'n promet ou konversasyon avek Msye Crystal Chetty, Chairman pour sa lorganizasyon ozordi bomaten, Transparency Initiative Seychelles. E ou osi, parey nou kontan dir, ou bezwen form par nou konversasyon. Nou ankouraz ou, anefe, pour nou ganny ou lopinyon, ou analiz e menm ou kestyon ki ou anvi demann sa msye ozordi bomaten, nimero pour text ou sinon WhatsApp, 2 88 89 89, 2 88 89 89. Nou konmans nou konversasyon pour ozordi bomaten. Msye Chetty, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen mersi. Mersi ankor pour resevwar nou isi dan studio pour nou koz en pti pe lo diferan keksoz ki nou pe travay lo la. All right, so nou konmans konversasyon toultan, mon ganny demande pour demann mon bann guest par nou lodyans ki ekout nou toultan. Msye Chetty, dan bomaten, ki mannyer ou konmans ou lazournen? Kafe, dite, delo? How does Mr Chetty start your day? Sylvie, pour mwan, 5 er bomaten, en bon pti kafe, konman parey Franse i dir, en bon pti kafe sere. OK. Setadir byen for. Byen for. Avek zis en pti, mon kapab dir en pti drop disik ladan. OK, pa dile selman. Non, dile pa mon zafer. Ben, dan lazournen petet, napa en letan kot petet ou en dimoun ki, akoz Seselwa nou kontan nou dite. Eski at any point during the day ou bwar en tas dite, non? Non, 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 dite mon'n kit sa depi lontan, lontan ki mon toultan kafe, kafe. E mon bwar bokou kafe. OK, delo. Delo, wi. Delo, wi. Enportan, en? Enportan, e sirtou resaman mon'n ganny demande pour bwar bokou delo. Msye Chetty, ozordi nou konmans nou konversasyon lo Transparency Initiative Seychelles. Petet premye kestyon, akoz sa linisyativ pour ouver en tel lorganizasyon dan Sesel? Ou konnen, an 2016, ler mon ti pe reflesi lo la, mon ti'n fek fini mon manda lo nivo enternasyonal avek Lakrwa Rouz Enternasyonal. Wi. E mon ti'n laba, mon ti'n travay bon pe lo tou sa ki konsern rann kont, accountability. E ler mon'n vini, mon'n konmans annan en pe plis letan pour isi, mon'n asize, mon'n reflesi ki en landrwa ki mon ti kapab anmenn en kontribisyon. E la, mon ti vwar ki sa ti en lide ki nou, keksoz ki nou ti kapab byen fer pour anmenn en pe pli bon gouvernans dan pei. Wi. Setadir annan en soz kot nou annan plis latransparans, plis rann kont dan sa ki nou fer. Wi. E sa dan en sans pour anmenn bonn gouvernans. E se zis en pti pe apepre an menm letan ki Prezidan Faure ti vin o pouvwar e li osi ti vin avek sa tagline, transparans, rann kont e bonn gouvernans. E nou koz bokou lo transparans, petet kestyon ki bokou dimoun i dir, eski i annan ase latransparans isi Sesel? Mon krwar i annan amelyorasyon, i annan keksoz ki pe ganny fer, ki pe amelyore. E avek nouvo lalwa akse lenformasyon, dimoun i pli kapab ofisyelman ganny lenformasyon ki zot bezwen. Me selman laplipar bann lorganizasyon gouvernman, menm ki zot annan, zot ganny enformasyon, zot annan sa responsabilite anba lalwa pour zot vin proaktiv, pour zot met bann lenformasyon devan, met bann lenformasyon lo zot website. E sa i konsern tou lenformasyon ki i ganny zenere par sa lorganizasyon oubyen ki piblik ti a bezwen gannyen. Me selman, i annan bokou lorganizasyon ki ankor defayan lo la, i annan bokou ki napa en paz website. E i defwa ase difisil pour dimoun kontinyen al rod sa lenformasyon. Donk, nou ki nou pe ankouraze, se ki gouvernman i ankouraz tou son bann departman, minister, tou bann dimoun osi dan minister, i konsyan pour dir, i pli fasil si ou lenformasyon i la on site, available, ki ou fasil pour ou nobou ale regarde ki sa lenformasyon i ete, ki mannyer ou kapab ganny sa lenformasyon avek sa lorganizasyon. Si ou le konn tou bann kestyon planning, tousala i vin devan, i fasil pour ou vwar. Ou pa bezwen toultan al disturb, al deranz en dimoun dan gouvernman pour ou ganny ou lenformasyon ki ou bezwen. Ou al lo son website, ou vwar li. E ler nou koz latransparans, i vin avek accountability. Ki mannyer sa de mo i mars ansanm dan en pei demokratik? Non, me byensir, si i annan latransparans, i fer sir ki dimoun i fer son keksoz byen e ki zot, ler ou pe fer ou keksoz byen, setadir ou pe rann kont lo bann keksoz ki ou ti'n devret fer, ki ou ti'n devret fer li byen, e dimoun i nobou vwar pour dir wi, ou'n fer li, ou pe fer li byen. E la, parey nou vwar, Transparency Initiative Seychelles in la pour en pe letan. Petet en pti pe, ki rol zot zwe dan sa lanvironnman? Bon, i annan 6 an depi ki nou'n la e nou'n fer kantite travay, mon krwar dimoun in kapab remarke, nou'n al dan kantite lekol, nou'n al dan plen lorganizasyon, nou'n fer kantite piblisite, kantite ledikasyon plito, dan bann medya, medya sosyal. Nou'n pran nou en rol enportan, se ledikasyon dimoun lo sa, tou sa kestyon latransparans, rann kont e bonn gouvernans, me osi laspe enportan ki nou'n vwar kantite dimoun in koz lo la, se sa gro mo K, sa gro mo koripsyon. OK, ki prezan, mon krwar, dimoun in telman koz lo la ki prezan tou dimoun i konmans konpran kisisa koripsyon, e zot in konmans nobou vwar e konpran ki bann koripsyon ki'n arive dan lepase, e menm prezan bann koripsyon, petet ki dimoun i santi petet i annan koripsyon pe arive pour lemoman, zot la, zot regarde, zot annan sa linet pour kapab vwar si, oubyen sey konpran pour dir si sa i en kestyon koripsyon oubyen non. Vwar, konpran, ide, raporte, trwazyenm, eski nou annan ase sa? Nou vwar, wi, nou konpran ki i koripsyon. Eski nou pe raport ase, ousinon eski nou konnen ki mannyer pour raporte? Wi, sa en kestyon enportan ki se pour sa ki tou resaman nou'n prezant gouvernman en dokiman ki nou apel whistleblowing. OK? Vwar, i annan plen dimoun i vwar. Raporte, i annan serten dimoun ki raporte. Wi. OK? Konpran, petet dimoun i raporte en keksoz ki i pa'n byen konpran, ki si sa ti en koripsyon oubyen pa ti en koripsyon, si ti en vol, si ti en frod, sa i ankor annan kantite ledikasyon pour ganny fer avek. Me selman ki nou bezwen mazinen, e mwan mon pe dir toulezour, dimoun i dir petet mon annan tor, me selman mon krwar nou ankor pe viv dan en klima avek laper. Nou'n devlop nou en espes kiltir laper. Setadir, si mon ale mon raporte, e zot konnen mon'n raporte, demen mon perdi mon louvraz. Demen mon fanmir i perdi son louvraz. Demen mon ganny gete mal. Konpran? E nou pa ankor ganny sa matirite pour ki si en dimoun i raporte, se dir in raport en keksoz ki mal. Ou war? E avek sa, i annan sa kiltir laper ki ankor la. E i annan dimoun i dir, be ti'n devret sorti avek nouvo gouvernman, nouvo sistenm ki nou met an plas. Wi, in sorti en pe. In sorti en pe, dimoun i vin devan, i koz en pti pe plis. Wi. Me zot pa koz lo sa bann keksoz ki petet zot in vwar ki al mal. Ou war, i annan tre pe dimoun ki pe fer sa. Akoz ankor zot pa konn konsekans ki kapab ariv zot. Se pour sa ki nou ti pe propoze ki gouvernman i revwar sa kad raporte, ki nou apel li whistleblowing. Wi. Ou war, dimoun in war en keksoz, i annan en fason, i annan en mekanizm ki zot servi pour zot raporte, e swa ki zot raport li enternman dan zot lorganizasyon, wi, e si zot depas sa posibilite nou pou fer li dan zot lorganizasyon, zot annan lot landrwa pour al raporte. Pour lemoman, sel landrwa ki zot kapab fer whistleblowing an zeneral, se, OK, enternman, tou dimoun si i anvi, zot kapab fer li dan zot lorganizasyon, me sinon, eksteryerman, zot kapab al kot Biro Antikoripsyon. I annan sa lalwa, i annan sa la. Me selman, i annan dimoun ki still, akoz mannyer lalwa i ete, zot ankor annan sa mank konfyans. Sa krentif, petet? Sa krentif, mank konfyans pour al raport kot Biro Antikoripsyon. Wi, e tou sa bann lorganizasyon, zot, I mean, zot konnen, dimoun i konnen pour dir i annan sa krentif. E se pour sa ki nou osi, nou'n fer sa letid, nou'n rankontre preski tou bann dimoun, nou'n rankontre Antikoripsyon, nou'n rankontre lider lopozisyon, lider gouvernman, nou'n fer en konsiltasyon zeneral. Nou'n fer en latelye, en workshop, wi, kot bann dimoun in vini, nou'n diskit sa, e avek sa ki nou'n prodwi sa dokiman ki nou'n soumet avek gouvernman. E gouvernman, mon sipoze, pour lemoman, pe pran zot letan pour regard sa e pour konsider sa. Ki en keksoz ki in ganny resorti dan sa dokiman e dan sa bann konsiltasyon, se ki nou bezwen regard de kote. Wi. I annan sa dimoun ki vini, ki fer son rapor, i en whistleblower, apre i annan lot kote sa dimoun ki ganny afekte. E nou bezwen fer atansyon ki i annan en serten gardfou pour protez osi sa dimoun ki ganny raporte. Akoz si sa dimoun i ganny raporte, i pa'n fer sa keksoz. Wi. E sa nouvel i tonm dan piblik, i afekte son repitasyon. Definitivman. E menm si pa tonm dan piblik, li i ganny apele kot son sef oubyen i ganny apele par ACCS, i afekte li moralman, i perdi kredibilite, me selman, ou bezwen mazinen dimoun osi, i annan son prop, sa si ou dir mwan mon fer en keksoz ki mon pa'n fer, e ou konnen de trwa dimoun obor ou in tande pour dir sa, i afekte ou. Ou konpran? Donk sa en balans ki nou bezwen vwar, bezwen konsidere ler nou pe fer sa bann legzersis parey. I annan bokou dimoun i dir, Sesel nou sitan pti, tou dimoun i konn tou dimoun, e at one point, kontan pa kontan, i annan mannyer ki nouvel ki sipoze sekre, konfidansyel, i tonm dan zorey piblik e i ganny sirkile. Ki garanti bann mekanizm ki petet zot pe met an plas dan sa propozisyon avek gouvernman pour ensure ki confidentiality i reste en priyorite dan sa bann ka koumsa, until ki sa lenvestigasyon in ganny fini, sa dimoun ava ganny prezante devan lakour si i annan nesesite. Konmsi nou dir, innocent until proven guilty. Wi, bon, ekoute, nou pa'n fer propozisyon pour mekanizm. Sa ankor en konsiltasyon ki gouvernman, bann teknisyen i bezwen asize regarde ki bann mekanizm pour met an plas e ki lafason ki nou bezwen protez toulede kote, sa dimoun ki fer sa whistleblowing e sa lot dimoun ki pe ganny, i bezwen annan sa konfidansyalite dan serten sans. E nou konnen parey ou'n dir, konfidansyalite i kapab ganny sape. E si i sape, ki mannyer nou pou protez sa whistleblower ki'n fer sa? Akoz en dimoun i kapab vini fer raportaz lo en gro ka, ki kapab en ka kriminel, i kapab en ka zarm, i kapab en ka gro sonm larzan ki'n perdi. E avek sa, nou bezwen trouv en fason ki pour nou protez li. I annan serten pei kot zot menm anvoy sa dimoun dan en lot pei, e zot siport li, i annan dimoun, i kout en kantite larzan. Wi. I annan kot menm zot sanz lidantite sa dimoun. Vwala. Si nou pran sa ka whistleblower pour Panama Papers, ziska ozordi i ankor pe kasyet. Gouvernman Larisi i deryer li, pe rod li partou. E menm ler i fer bann interview, in fer interview i annan de trwa zour pase, kot zot in bezwen kasyet son lavwa, sanz son lavwa, sanz tou lidantite, menm pour li nobou sa, e ziska ozordi personn pa konnen lekel li. Wi, i an kasyet. I annan kantite whistleblower ki pe viv an kasyet. Eski Sesel i pare pour sa? Eski nou annan mekanizm an plas? Eski nou annan resours an plas ase pour nou tackle whistleblowing? Akoz parey ou'n dir, kantite mekanizm ki an plas. Mon pa krwar nou'n ariv sa staz kot nou annan bann ka kot nou bezwen al kasyet en dimoun oubyen sa. Nou napa sa. E mon pa krwar nou pou ariv laba. Ou konpran? Donk, nou bann ka i en nivo en pe pli ba, kot, wi, nou bezwen kontinyen annan serten mekanizm pour protez sa bann dimoun. Me selman, i pa bann keksoz ki konplike. I annan bann keksoz ki dimoun, fason ki dimoun i kapab fer keksoz anonim dan en serten mezir. Konmela i annan teknolozi, kantite teknolozi ki kapab ganny servi. Mon annan en kestyon ki'n antre, bonzour. Si en dimoun i raport ki li i krwar i en ka koronpi, apre ganny trouve ki sa pa ti koripsyon, eski sa whistleblower pa pou santi li anba presyon par son antite kot i travay? Wi, me natirelman, si en dimoun in vini, in fer en whistleblowing ki pa vre, i pou bezwen prouve, dir akoz in vin fer sa. E sa, petet li annan serten rezon, serten keksoz ki in vwar, ki in mal konpran. Wi. Me selman dan lorganizasyon, bon, mon krwar i annan en fason pour fer li. Mon pa konn bokou lorganizasyon Sesel ki annan en whistleblowing policy oubyen whistleblowing mechanism. OK. Mon ti a kontan bann, petet si i annan lorganizasyon ki la, ki petet pe pans lo la, zot ti kapab konsidere. Enn ki mon konnen i annan, e i an plas depi de trwa an, se SRC, i annan en whistleblowing policy, en whistleblowing mechanism, kekfwa Fon Pansyon i kapab annan, mon pa konnen. Me selman tre pe, tre pe lorganizasyon ki annan li, e mwan mon ti ankouraz bann lorganizasyon pour fer li enternman, regarde ki bann mekanizm ki ou a fer. En mannyer ki andan, dan lekip travay, dan fanmir, si i annan keksoz ki pe al mal antre nou, nou diskite, nou aranze, nou koriz li. E menm lorganizasyon finansyel, tel konman bann labank komersyal, eski zot napa sa mekanizm anba lalwa Central Bank pour fer sir ki petet si i annan en koripsyon, ki nou tann larzan petet in perdi, ki internally, i annan bann dimoun ki kapab annan sa posibilite ou sinon sa responsabilite pour zot devwale? Wi, mon krwar serten labank, sirtou bann labank ki afilye avek enternasyonal, petet ABSA, zot annan akoz i annan deor, zot natirelman enport sa met dan zot sistenm. Me ki mezir sa i leka, mon pa kapab dir, mon pa konn egzakteman. Nou kontinyen, konsekans, lakrentif, ou'n dir, sa fear, sa per pour vin devan, pour donn lenformasyon, petet si zot in vwar keksoz ki mal, ki mal apropo. Viktimizasyon i en mo ki'n ganny servi bokou dan lepase, e parey ou'n dir, menm si i annan sanzman gouvernman, i annan still sa presantiman of lafreyer. An se moman dan Sesel, eski nou kapab dir viktimizasyon i egziste when it comes to transparency? Bon, mon napa levidans. Mon pa kapab dir pour dir i egziste. Me mon krwar i annan, par kont, bann mekanizm prezan kot si en dimoun i annan, i santi pe ganny viktimize, i annan sa, i annan landrwa pour zot ale. Wi. Se sa petet ki petet nou devret, la ankor, fer li pli fasil pour bann dimoun ki konnen i annan sa pour dir zot kote pour ale. Selman mon krwar definitivman nou annan sa mekanizm, nou annan sa kad kot si en dimoun i santi pe ganny viktimize, i kapab ale. Me selman pour mwan dir i annan viktimizasyon konmela, i difisil. Ou konnen, ler ou pe dir mwan konmela, mon sipoze dir sa 2 an edmi, 3 an ki nouvo gouvernman i ladan. E mon pa'n telman tande, me selman i annan dimoun, mon sipoze pe viv li. E mon pa kapab dir i napa. Akoz viktimizasyon i kapab konmans vreman, menm ant en bos avek son travayer ki pre obor li, e i zis pini li dan en serten mezir, me personn deor pa pou vwar, ou pa pou santi li, me sa dimoun li pou santi. Wi, i kapab annan, sa mon pa dir pou napa. Nou get en pti pe sa Corruption Index, Global Indicator, 2021 rank, Sesel in rank 23enm dan 180 pei, Msye Chetty, e osi nou score 70 lo 100. Ou en msye petet ki sa bann shif in bokou dan ou lanmen, parey nou dir, tou le lannen ou regarde. Eski i annan improvement pour Sesel? Eski nou lo bon semen? En pti pe ou perspektiv lo la. Well, nou menm nou toultan en pti pe pa tro konpran ki mannyer sa bann lendeks i ganny sa, akoz sa bann dimoun ki pe fer sa, nou pa konnen kot zot asize, kot zot pe fer li, me zot donn zot lenformasyon. Me selman ler sa bann lenformasyon koumsa, nou kapab dir i ase kredib. E i annan rezon ki nou'n monte lo lendeks, e bann keksoz ki, parey mon'n deza dir dan lepase, i annan plen keksoz ki ti'n ganny met an plas, pe ganny met an plas depi 2015. Lalwa antikoripsyon pa ti la. Donk deza sa i donn nou de trwa pwen an plis. I annan kantite nouvo lalwa ki'n vini, anti-money laundering, en kantite nouvo lalwa, en kantite nouvo kad gouvernans ki'n vin an plas, ki fer li prezan anmenn nou dan en pozisyon kot nou pli vwar, nou ganny vwar avek en pe plis konfidans par bann envestiser, par bann diferan pei ki pare pour vin travay avek nou. Donk mon krwar ki nou pa lwen avek sa. E nou pou kontinyen avans devan avek mannyer keksoz pe ale. Akoz i pa zis gouvernman ki ede sanz sa bann pwen, me osi dimoun zot menm dan zot latitid, dan zot fason ki zot apros keksoz. Dir mwan si petet keksoz in sanze. mon krwar i en pti pe tro boner pour nou dir. OK. En pti pe tro boner pour nou dir, dimoun i ankor pe swiv, i annan serten lensidan ki'n arive, ki pe pase, ki nou bezwen vwar, i annan serten dosye ki ankor lo latab, ki serten rapor komisyon ki ankor lo latab, ki dimoun ankor pe esper en regar lo la. I annan sa bann fon COVID ki mon kontan ki Prezidan ti dir pour dir zot pe fer tou zefor pour zot fer en lodit lo la byento. Setadir sa fon ki ti ganny kree par gouvernman, ki tou dimoun in kontribye ladan, i annan kontribye 2 roupi, i annan kontribye milyon, ki en lodit pe ganny fer ladan pour nou ganny sa lasirans pour dir keksoz in ganny fer byen. E mon konpran tou sa la ti dan letan irzans e nou pou bezwen balanse ki mannyer ler sa rapor odit i sorti. Sa fon FA4JR, par egzanp, ki osi nou'n vwar rapor Oditer Zeneral ki'n fer sorti serten pwen e ki gouvernman, mon konpran, pe adrese. E nou'n vwar dan diskisyon ki'n arive dan Lasanble, gouvernman pe adrese, diferan lorganizasyon ki annan pour fer avek sa pe adrese. Donk, mon krwar nou konmans mars lo en bon semen. E annou koz en pti pe, mon annan dimoun ki demande rekonpans pour whistleblower si zot genuine e sa ki zot in dir i laverite. At the end of the day, i vwar ki sa lenformasyon i ede petet pour rekiper bann domaz ki'n arive, annou koz an term pei, petet en dimoun in whistleblow e vwala kot pei in nobou retourn serten larzan. Eski sa dimoun i devret ganny rekonpanse finansyerman konman en whistleblower? Mon sipoze sa ankor en konsiltasyon, en deba ki bezwen ganny fer. Wi. Me selman, annou mazinen zeneralman, si ler nou pe fer en keksoz koumsa, se zeneralman nou pe met an kestyon lentegrite pei, nou pe met an kestyon lentegrite a dimoun ki'n fer sa, nou pe met an kestyon nou osi, nou prop lentegrite anver nou pei. Si mon al lo sa ka 50 milyon, nou kapab dir, annou rode lekel ki ti whistleblow, eski ladan, ler in kolekte, la mon tande in ariv plis ki 1 bilyon, si ler in fini rekolte ladan, sa dimoun ki ti whistleblow, nou pou donn li en 2, 3 milyon. Wi. Ou konpran sa, i bann keksoz ki, a lafen di zour, sanmenm sa ki propozisyon ki nou met devan, se pour gouvernman, Leta asize, reflesir en pe lo sa bann, tou sa bann kestyon. Me i en kestyon tre enportan. E parey i annan dimoun i dir, si en krim in ganny komet e ki lapolis i fer en reward, bezwen annan en fon. Wi. Ou konnen, en keksoz ki nou bezwen mazin byen, e sa nou'n vwar dan TRNUC, so, se ler bann deba koumsa i ganny fer, ler bann lalwa i ganny fer, nou bezwen fer atansyon ki ler nou met an plas bann lalwa oubyen menm mekanizm, nou annan sa, nou mazin byen si nou pou annan sa larzan alafen pour fer sa kalite travay ki nou anvi fer. Akoz en kantite resours ki vin avek sa. I pou annan en kantite resours ki vin avek, e nou resours, mannyer nou fer keksoz konmela, mannyer nou fer keksoz lepase, nou eparpiy tou nou bann resours, e i annan en kantite, ki nou pe dir, repetisyon ki ganny fer, i annan serten lorganizasyon pe fer menm keksoz ki en lot pe fer. Mon annan en lot kestyon ki antre, ki bann, nou'n vwar dan lepase, kot i annan bann diferan form koripsyon ki in ganny alerte. Eski la de nos jours, koripsyon in pran diferan mannyer, petet nou war li an term conflict of interest, nou war li an term petet en dimoun ki pe servi serten privilez ki i annan atraver son louvraz. Msye Chetty, lo la, conflict of interest, where does it come into transparency and accountability and corruption? Wi, bon, definitivman, mon krwar i en kestyon enportan pour aborde, e mon pa pou kasyet li, mon krwar piblik antye i konnen, i okouran pour dir i annan alegasyon pour dir i annan enn de ka ki'n arive resaman kot konfli lentere in ganny aborde. Wi. E lekel ki devret asize regarde si i annan en konfli lentere? Si mwan dan mon lorganizasyon, mon en CEO, mon tande i annan keksoz koumsa ki'n arive dan mon lorganizasyon ki annan konfli lentere, mon bezwen fer en pti resers, en pti lenvestigasyon, e non pa selman fer resers, envestigasyon, ler mon'n fini, mon bezwen vin dir, sirtou si i an piblik, vin dir gran piblik la ki mon'n fer e la ki mon'n vwar. Ou konpran? I annan serten dokiman ki'n paret dan medya piblik, nou'n vwar, e dimoun in koz lo la, e nou pa konnen kot sa pe ale. Mon krwar disi de trwa semenn, mon krwar dimoun ki okip en ladministrasyon, i annan keksoz ki'n arive koumsa, ou annan pou fer analiz, nou annan prezan DPA ki i annan, pe ganny restriktire, en keksoz ki arive dan gouvernman avek en konfli lentere, i ou responsabilite, oubyen responsabilite, mon pa konnen, ACCS, pou pran sa ka, pou analize, e ler i fini, pa zis dir, akoz sa i vin dan piblik. Wi. Vin dir avek piblik, nou'n fer analiz, e vwala, sa i vre, sa i pa vre. E bokou fwa E si i vre, rann kont. Wi, e si i vre, bokou fwa nou vwar dan bann diferan pei, Lanmerik, dan Lerop, kot sa bann dimoun ki petet i dan bann pozisyon kle, ki at the end of the day nou vwar bann ka ki zot annan akse avek serten resours ki zot in servi an malapropo, zot step down, ou sinon, in terms of conflict of interest, zot step down from zot pozisyon. Eski Sesel nou vwar bann tel aksyon ki pou, petet eski nou pou vwar sa bann tel aksyon arive dan lefitir, ou sinon nou pou reste parey kot life goes on? Well, i kler ki nou pa'n vwar li dan lepase. OK. OK, i kapab arive ki sa in fer, ou tande sa dimoun in met son demisyon pour rezon maladi, e in zis ale, rann kont i pa'n la. OK? E ziska ozordi, mon pa ankor tande dan medya pour dir tel keksoz in arive e entel in fer tel keksoz e donk i bezwen rann kont. Konpran? E sa, wi, rann kont ou bezwen fer li, me selman i bezwen annan en bon analiz ki'n ganny fer, ou en bon dokimantasyon, ou kapab dir, wi, sa keksoz in arive. E si sa keksoz in arive, sa dimoun i bezwen ganny pini. Dan lepase, nou'n vwar kot dimoun i annan larzan ki'n perdi, e sa dimoun in zis ale trankilman oubyen ganny demande pour ale. Wi. Kestyon ki'n antre, mon annan de trwa landrwa, mon annan en kestyon ki'n antre, sorti kot, eskize, mon pe regard en pti kou, sorti kot en nimero ki fini avek 180, i dir, bonzour Msye Chetty, bonzour madanm, lo sa zafer viktimizasyon, i tro bokou dan Customs, nou nepli konnen kot pour ale, akoz konman ou fer en pa pour al raporte, ou ganny manipile plis ankor, akoz tou sa bann sef i koz menm parol, nou pe demann ou pour vin get en kou laba kot nou. Msye Chetty, mon pa konnen si petet ou anvi port en soutyen kot Customs. Bonzour, what is your opinion on Julian Assange? Has he, and he is acting the right way? Msye Chetty? Bon, les mwan pran pour Julian, premye kou. Julian in vini, in fer son whistleblowing. Wi. Sa ki in dir i laverite, me eski petet i ti devret rod en fason pli direk pour fer pase son mesaz, me ou konnen, i pa en keksoz ki fasil, akoz i annan en bann en pe konplikasyon, souvandfwa ler bann alegasyon koumsa i ganny met devan. Donk, in rod en lot fason pour fer li. OK? Lot kestyon ki'n vini, se kestyon Customs. Mon krwar sa dimoun i devret konnen, e si pa konnen, pour dir son lorganizasyon, mon krwar i annan en whistleblowing policy ek mechanism, wi, ki i kapab servi. E i annan tou drwa pour li al kot son sef antouk e al diskit sa. E si vreman sa osi pa leka, i pa sa, i annan lezot, petet lezot landrwa kot DPA pour li ale pour al fer sa. Lot kestyon ki'n antre, Msye Chetty, eski ou annan okenn update lo case SEYPEC? Konman Transparency Initiative Seychelles? Non, i pa en keksoz ki nou swiv. Parey mon dir, nou, nou pa fer investigation. Wi. Nou fer plito met nou laksan lo ledikasyon. Wi. ACCS i la pour fer envestigasyon. I annan osi PEMC ki la spesifikman pour sa. Donk, petet kestyon i devret ganny aborde la. Me mon pa konnen, mon war en kantite kestyon i vini koumsa, en kantite dimoun deor i asize pe demann kestyon, ki'n arive avek sa, ki'n arive avek lot keksoz. Petet in ler pour gouvernman, nou pou met an plas en sistenm kot dimoun ki asize i kapab al lo en website e poz son kestyon laba. Wi. Konnen, en Q&A? En Q&A direkteman kot i ganny reponn par en dimoun dan gouvernman oubyen en sa lazans. Which brings me to Access to Information Act. En keksoz ki resaman, Sesel, nou vwar en komisyon ki ganny set up pour donn akse avek lenformasyon, menm bann zournalis e menm manm piblik an zeneral. How important is that? Akse avek lenformasyon, e eski la an se moman dan Sesel, akse avek lenformasyon in amelyore, ou sinon i ankor menm parey? Wi, parey nou ti konmans dir avan, pour latransparans, i enportan ki annan akse lenformasyon. Wi. E mon krwar lapopilasyon Sesel in rekonnet sa, e sa lalwa akse lenformasyon ti ganny pase dan en moman dan Parlman, kot toulede kote, mon kapab dir lopozisyon avek gouvernman, ti'n agree pour dir i enportan pour annan akse lenformasyon. E se pour sa ki nou ti met an plas sa lalwa. Byensir, ler ou met an plas en lalwa, anmezir ki ou servi li, ou travay lo la, ou war serten defayans. OK, serten defayans kot, akoz lalwa i ganny servi, lalwa i ganny teste, ou war serten defayans, e sa bann defayans, nou bezwen koriz li. Wi. A en moman done, e la, nou, nou pe dir ki in ariv ler pour nou asize, pour regard sa lalwa de nouvo, e pour tir sa bann defayans ki annan ladan. E nou, nou'n teste plizyer bann lalwa, e nou'n vwar defayans. E annan landrwa kot file akse lenformasyon, file sa information officer in disparet, i zis pa egziste. I annan ka kot nou, TI, nou ti pe rod en lenformasyon, ler nou'n retournen, apre sanzman gouvernman, file pa la. Sa accounting officer ki ti, sa information officer ki ti la, in ale, file in al avek li. Me ki arive dan bann ka koumsa? Sa se gouvernman pou deside. E se pour sa, la kot i annan sa defayans dan lalwa, ki pa dir si en keksoz koumsa i arive, ki nou fer avek. Me par kont, ou en lorganizasyon, ou annan ou dimoun ki responsab pour fer en travay, responsab pour en file, se en byen gouvernman, en propriyete gouvernman, wi, ki devret la. E sa dimoun devret ganny apele e rann kont ki'n arive avek sa file. OK? Nou'n teste, par egzanp, enn bann keksoz ki zot pe sot lo la, pe servi toultan, se ki pour ou ganny lenformasyon, ou bezwen demann sa parti tyer. Wi. OK, parti tyer, si gouvernman i en parti tyer, ou demann gouvernman, i dir ou, ou bezwen demann sa dimoun ki akote. Ler ou demann li, i dir ou, sa en keksoz komersyal. Annou pran Travizory, Travizory en legzanp kle ki'n montre pour dir, si zot pa le donn lenformasyon, zot pa pou donnen, zot pou toultan rod en rezon. Ou konpran? Tou sa deba in arive lo Travizory, in ariv ziska dan Lasanble. OK, kot lopozisyon ti pe demann kopi sa lagreman, i dan Lasanble, zot sipoze pe reprezant nou, napa enn ki'n vini pour dir nou, be non, dan sa lagreman, i korek, i koumsa, i koumsa, i koumsa. E annan sa bout la ki nou pa kapab dir lo la, akoz i konsern larzan, i konsern konpetisyon, komers. Me selman i annan kantite lezot pwen ki devret kler, kapab dir nou ki annan ladan. Bann terms and conditions? Egzakteman, personn. Eski Seselwa i annan drwa pour annan akse avek bann terms and conditions of that contract? Spesyalman si nou pe koz lo Travizory. Mon sipoze, wi, i annan serten bout ki nou kapab dir ki petet i kapab ganny restrikte, me selman i bezwen annan dimoun ki vin devan, ki donn nou en pti pe sa lenformasyon lo la. E moman. Lekel son, anefe, petet ma poz ou en kestyon, ou'n sitan la bokou letan. Petet dan bann ka koumsa, lekel ki sipoze vin devan pour donn nou sa lenformasyon? Akoz, at the end of the day, si National Assembly in kriye, in demann kestyon lo la, i pa'n ganny larepons, petet gouvernman i santi li, i pa dan pozisyon pour li donn larepons. Non, non, mon krwar Lasanble Nasyonal in gannyen sa, mon krwar gouvernman i met a dispozisyon Lasanble Nasyonal, wi, se bann manm ki reprezant tou dimoun, zot in ganny vote. Zot ki pa'n vin devan, zot dir zot lir sa, napa personn ki'n fer komanter lo la pour dir nou'n vwar ladan keksoz ki byen, keksoz ki mal. Ou konpran? Oubyen keksoz ki nou pa, seryezman nou pa kapab devwale. OK. Me la, lot keksoz, se ki nou fer avek bann lenformasyon ki nou gannyen lo dimoun, konbyen gouvernman pe gannyen lo la, konbyen, ki mannyer sa lorganizasyon i pey son taks, tou sa bann keksoz koumsa, zot devret pe vin devan, pe dir nou, be non, i annan sa, E sa bann lenformasyon ki devret annan avek piblik, ki devret ganny akse avek. Egzakteman. Mwan, mon ti a kontan konnen ki zot pe fer ek mon lenformasyon. Ou konpran? Akoz lenformasyon Seselwa, i devret reste avek gouvernman Sesel. Ou pa donn en tyer parti sa lenformasyon pour li, nou kapab dir non, lenformasyon i pour Seselwa. Eski mwan mon le konnen ladan, se si sa, ler sa lorganizasyon i ganny sa, eski, wi, i dir pour gouvernman, eski li i kapab pran, servi pour en lot fason? Ou konpran? Akoz sa i vreman danzere dan lesans ki tou nou baz touris, lenformasyon touris stratezik, ki demen sa lorganizasyon i fermen, i annan drwa pran tou sa lenformasyon, al vann avek Maldiv. Ou konpran? E i pou afekte nou lendistri touris an kantite. E la, sa dan li menm i en konfli lentere. Sa kantite larzan ki pe ganny anmase avek sa, kote i ale, ki bout ki nou gannyen ladan? Mwan, fransman, mon'n war de trwa bon keksoz dan sa sistenm. Wi. Mwan, mon'n vwayaze, mon'n war pour dir, si ou computer literate, si ou annan fasilite pour sa, oke, ou a kapab, i pou pran ou en pti pe letan, si ou dokiman i an ord, i fasilit ou, i fasilit ou vwayaz, i bokou pli vit. Oke? I annan serten lenformasyon ki pe ganny kolekte, ki pou ganny servi dan en fason byen, e mon konsyan ki i kapab ganny servi, e dimoun pou menm sirpriz pour dir, Sesel pou konnen kantite lenformasyon lo ki, konbyen dimoun i vin dan zot letablisman, e si zot pe byen pey zot bann return, VAT, bann keksoz koumsa. I annan son pozitif ladan. Me selman i annan bout negatif ki dimoun i still le konnen. Ou konpran? E i ti a byen si nou kapab konnen. E la kot, e petet si gouvernman i vini i dir, be, oke, this is in the interest, i dan sekirite Leta, nou pa dan en pozisyon pour devwal sa bann lenformasyon. Non. Ler keksoz i konsern sekirite Leta, anba Konstitisyon, i annan provizyon ki Prezidan i siny en sertifika pour dir sa i dan sekirite Leta, i pa kapab devwale, parey ti ganny fer anba ka Assomption. Oke, e mon kapab dir anba ka Assomption, nou ti ladan, nou ti demann sa agreement ki nou pa ti gannyen. Travizory, nou'n demann lenformasyon ki nou pa'n gannyen, nou'n demande byen lontan, nou pa'n gannyen. I annan, mon pa le atard zis lo sa ka Travizory, i annan ankor bann lezot tes ki nou'n fer, e en minister ki fonksyonn byen, ki ou demann zot lenformasyon, ou gannyen, se Minister Foreign Affairs e Tourism. Nou'n teste, e nou ganny fasilman lenformasyon. Oke? Donk, se pour sa ki nou pe dir ki in ariv letan pour asize, met sa lalwa lo latab e regarde ankor en pti pe. Me selman, ankor en lot keksoz ki enportan, se i enportan ki gouvernman i kontinyen fer ledikasyon pour eksplik dimoun, pour dir sa lalwa i la, konman pour servi li, ki mannyer zot pou adres li si zot annan en keksoz. E osi ankor pli enportan, se si nou annan lenformasyon, si nou'n fer en resers, nou annan statistik, annou met li lo website. Si ou'n fer en plan, ou'n donn planning permisyon pour Reef Hotel oubyen SIB, sa, annou met li lo website. Konnen sanmenm sa, par egzanp, ki fer en bann kankan, dimoun pa konnen kot pour ale, sak dimoun pe tir son kote, tir lot kote. E sa i kree fo lenformasyon osi, e spekilasyon, rimer. I kree fo lenformasyon, i fer rimer, i kree perd letan. Wi. Perdi letan, dimoun, en kantite dimoun i envestir avek pasyon dan sa argiman ki, alafen di zour, petet pa vo nanryen, parey sa Reef Hotel, eski tou dimoun pe dir proze in fini, en fe akonpli, eski sa proze vreman in ariv lo sa bout kot i fe akonpli? Mwan, mon krwar pa. OK. Ou konpran? Akoz mwan, mon annan drwa dir pour dimoun ganny permisyon avek SIB pour mwan met tel keksoz, tel landrwa. Be SIB i donn ou en permisyon an prensip. E si sa i lo website, nou ale, nou gete lo SIB, en permisyon an prensip ou gannyen. Ou ale, ou get lo lanvironnman, lanvironnman i dir ou, ou pa war pour dir en EIA in ganny fer. Digitalization of lenformasyon dan bann diferan letablisman gouvernman e menm an zeneral isi Sesel, eski nou pe bouz ase vitman? Non, nou pa pe bouz ase vitman, definitivman, me selman nou bezwen realis osi. Nou napa resours. Nou napa resours finansman, nou napa resours dimoun, e i kout ser. Ouswa willpower ki manke? Mon pa tro krwar willpower i manke. I annan serten dimoun, i zis, wi, ou kapab dir pour dan serten landrwa, i mank willpower. Wi. Ou konpran? Me i annan landrwa ki zot ti a kontan. Annan, mon donn ou en legzanp, nou menm konman Transparency. Nou le fer website pour nou. Nou napa larzan pour fer li. E napa personn ki pou vin fer ou kado ozordi. Ou konpran mwan? Akoz i pran zot letan osi. Ou war? E i bokou sa, nou gannyen finansman, me finansman i dir ou pour ou fer tel keksoz, egzakteman tel keksoz. Si en departman gouvernman ki napa en website, dan son bidze, i pa mete pour li ganny en website, ler gouvernman i konsider en bidze, i napa larzan pour fer website. Wi. Gouvernman pa pou les ou al zis fer en website, akoz, ou konpran? Wi. Donk, tousala, e si petet, defwa zot demande en website, gouvernman i dir, be sa pa priyorite ozordi, nou napa larzan. Ou konpran? E osi ou konpran, ou bezwen konpran pour dir, dan serten sans, kot nou pral ganny larzan pour met dan website, kan nou konn byen ki dimoun bezwen larzan, gouvernman i bezwen asiste larzan, ozordi pe donn 500 roupi par mwan, e kantite dimoun pe trimouse, parey ou kapab dir, e nou dan en sitiasyon difisil. Prioritizing i enportan. Nou napa rezerv, nou napa rezerv, e mon krwar i enportan pour gouvernman konmans met li en fon rezerv, sa nou apel li en fon nasyonal, wi, parey i annan Norway, kot sa, kot tanzantan nou anvoy en pti larzan ladan pour letan dir. Eski nou napa en rezerv konman en pei? Wi, nou annan rezerv konman pei, me nou napa en fon rezerv ki nou kapab dir, be sa pour letan dir. OK. Mon ti ekspekte sa fon rezerv i enn ki pour nou servi pour letan dir, pa neseserman. Wi, me sa i en fon rezerv kouran. Kouran. Ou konpran, i la, me nou pe dir en sovereign fund. All right. Msye Chetty, nou annan en dernyen kestyon ki'n antre, ki mannyer bann lorganizasyon ki ganny bidze avek gouvernman i kapab zwe en rol pour vin watchdog e ensure ki annan lenparsyalite, latransparans dan zot lobzektif? Bon, mon krwar sa kestyon i fini reponn son lekor kler li menm alafen. Si, i annan tre pe lorganizasyon ki annan konman zot lobzektif latransparans, rann kont e bonn gouvernans. Wi, tou lorganizasyon i bezwen enspir anver bonn gouvernans, wi, me zot napa sa lobzektif spesifik. Si en lorganizasyon lanvironnman, i a dir ou li son lobzektif se pour protez lanvironnman. Ou konpran? E gouvernman i annan, in resanz son fason donn larzan bann lorganizasyon non gouvernmantal, bann NGOs, parey nou dir. E zot, i annan en lot fason fer li konmela, e zot ale lo proze, vizavi serten proze. OK? E mon kapab dir, wi, nou petet nou sel lorganizasyon ki'n ganny en pti gin larzan gouvernman sa lannen, mon krwar apepre 100 e kek mil roupi, pour nou met en proze devan pour travay, pour fer avanse bonn gouvernans, latransparans e rann kont. E zisteman, sa sete pour nou promouvwar lalwa lo akse lenformasyon. Mon anvi dir dernyen kestyon, me selman mon annan enn la ankor ki'n antre. Letan ou antre dan travay dan gouvernman, ou siny en Secrecy Act, akoz ozordi ki i annan dimoun pe kas sa lagreman e pe donn lenformasyon an piblik? Eski i OK sa? Eski i pa breach of contract? Sa i en kestyon ki bokou in poze e mon toutafe dakor ki i annan en serten konfli la. Wi. Akoz i dir ou bezwen donn lenformasyon dimoun e lot kote, ou'n siny en Secrecy Act. Secrecy Act. Me se kwa en Secrecy Act? Se la ki bezwen ganny determine. Petet sa Secrecy Act i bezwen ganny amande, akoz sa ti'n ganny fer dan en lepok kot nou ti le secret. Wi. E la ozordi nou annan en lot mekanizm ki dir ou, annou donn otan lenformasyon ki posib. OK, donk, sekre deta an ki konsern sekirite, ki konsern serten, par egzanp, lenformasyon lo en dimoun, lo biznes tax en dimoun, par egzanp, ou pa kapab donnen, ou pa kapab devwal sa an piblik, sa i konsern sa, soz medikal li menm, pour lo en pasyan. Nou pa kapab met sa lo tou pasyan, tou rapor medikal en pasyan lo website. Wi. Non, sa i gard dan serten sans. Ou war, nou pe koz lenformasyon ki enportan pour piblik an zeneral i kapab ganny akse avek. Sa mon krwar i pa kapab pas anba secret, so, devwal lenformasyon. E tout fason, E deza, sa lenformasyon i deza ganny en pti pe proteze, akoz dan sak lorganizasyon i annan en zofisye lenformasyon ki'n ganny met an plas, e sa met an plas par lalwa. E sa zofisye lenformasyon i la pour li determinen. Ou pa right, left and center, me zeneralman, si pa lo en website, si pa en landrwa domenn piblik, ou annan akse a sa lenformasyon atraver sa dimoun. Li, i fer analiz, i regarde si sa lenformasyon i kapab donn ou. E si i santi petet i annan en pti pe difikilte, i kapab konsilte son sef pour demande. E anba sa lalwa, se prezan si li vini dir ou, non, mon pa pe donn ou lenformasyon, ou annan drwa fer en lapel avek son CEO, avek son PS, avek son sef pour ganny sa lenformasyon. E o pir ale ki ou pa pe ganny lenformasyon avek sa sef sa lorganizasyon, ou kapab fer en apel avek Komisyon Akse Lenformasyon, ki zot, zot fer analiz, zot diskit avek sa, e alafen, i annan plen ka kot dimoun finalman in ganny zot lenformasyon. Nou tou tann sa famous quote, "Practice what you preach." Eski Transparency Initiative Seychelles i dan latransparans e osi i azour avek tou son bann annual reports, lo kote finansyel, pour ensure ki i annan accountability? Wi, nou annan, sa mon kapab dir nou annan, tou nou kont i azour, in ganny odite, Lasanble Zeneral nou fer, aktyelman nou fek fer semenn pase, e zis ki mon kapab dir se nou napa en website. Me selman mon garanti nenport dimoun, si zot le vini, vin rod lenformasyon, nou ganny en bon kontribisyon avek EU, nou kont i la, nou ganny kontribisyon avek, pour de trwa proze avek diferan lorganizasyon. Si zot annan serten doutans, si zot le war kont, kont i la. E in ganny odite, zot kapab vin war san problenm. E ki, wi? Wi, alezi. Ki relasyon Transparency Initiative Seychelles i annan avek Transparency International? Bon, depi nou'n forme, nou'n form en pti pe anba son parasol. Wi. E nou en focal point pour le moman, nou pankor vin en full-fledged member. Me selman nou preski operate parey. Ou konnen, Transparency Initiative Seychelles ti ganny lanse isi Sesel par fondater Transparency International, ki ti vin isi spesyalman pour sa. Ler nou ti fer sa, anmenmtan nou ti vann avek gouvernman lide pour fer Fisheries Transparency Initiative, ki ozordi son sekretarya isi, e nou pe fer, zot pe fer byen. Msye Chetty, ou annan last word ki ou annan pour dir avek lepep Seselwa lo transparency, accountability? En dernyen mo, vitman. Mwan ki mon pe dir, se ki otan ki posib, annou move devan, annou avans devan avek plis lentegrite dan tou sa ki nou fer. OK? I pou vre ki dan lepase, en kantite dimoun in kapab ganny anpyeze dan serten fason ou en lot, ki zot bezwen fer serten keksoz ki pa totalman byen. E ki mwan mon pe dir, se annou sey konmans sanz sa mantalite, e sirtou annou enkilke dan nou bann zanfan sa bon fason fer keksoz, e sa bon fason rezonnen, e dir non a koripsyon. Mon konnen gouvernman in met en moto zero tolerans pour koripsyon. Mon krwar petet nou devret kontinyen fer sa. E si i annan dimoun dan gouvernman ki petet pe konmans tatonnen pour gete si i pou pran, si pa pou pran, mwan mon konsey se reflesir, reflesir lo lakoz koripsyon, alafen di zour, se si nou tou anbark ladan, pei i vin, i apovri. Apre zot apel li tou kalite non, Sesel en kalis kase, Sesel en bato brile, annou fer mannyer ki en zour nou kapab dir Sesel i byen, en pei ki nou kapab fyer. Medam e mesye, ozordi bomaten, Transparency Initiative Seychelles Chairman, of course, Msye Crystal Chetty ti la bomaten pour donn nou plis lenformasyon lo rol e manda e responsabilite sa lorganizasyon e osi ou konman en Seselwa, rol e responsabilite lo latransparans e accountability. San tarde, nou pran en pti poz, sa se ti ou topik konversasyon.